Tarnobrzeg oddał hołd pomordowanym w Katyniu w 1940 roku i ofiarom katastrofy smoleńskiej, do jakiej doszło 10 kwietnia 2010 roku. Te tragiczne wydarzenia przypomnieli uczniowie i nauczyciele tarnobrzeskich szkół katolickich. 12 lat temu, 10 kwietnia 2010 roku, samolot Tu-154M z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Lechem Kaczyńskim i jego małżonką, parlamentarzystami, księżmi, najwyższej rangi urzędnikami, przedstawicielami rodzin katyńskich i oficerami polskiej armii wystartował z Warszawy do Smoleńska. Tego dnia na polskim cmentarzu wojennym w Katyniu delegacja państwowa miała wziąć udział w upamiętnieniu 70. rocznicy popełnionej tam zbrodni. Nie dolecieli. Wszyscy 96 osób zginęli w katastrofie lotniczej. Ich pamięć w ciszy i zadumie z należytą godnością uczcili przedstawiciele władz i Rady Miasta, kopalni Siarki Machów, a także uczniowie i nauczyciele publicznej szkoły katolickiej i katolickiego liceum ogólnokształcącego w Tarnobrzegu. Odwołujemy się do Katynia, odwołujemy się do Smoleńska, ponieważ tragedia w Smoleńsku nierozerwalnie związana jest z Katyniem, bo to przecież na tę uroczystość, 70. rocznicę zbrodni katyńskiej jechała polska elita. Jechali ludzie związani także z naszym regionem. I dlatego przekazujemy kolejnym pokoleniom naszych uczniów tę wiedzę, pamięć, która powinna zawsze pozostawać żywa. Wszyscy tradycyjnie spotkali się przy obelisku poświęconym pamięci ofiar katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem, zlokalizowanym w pobliżu Jeziora Tarnobrzeskiego. Tak jak wtedy niebo zachmurzone i czarne chmury, moim zdaniem, będą przez długie lata jeszcze, dopóki nie będziemy mieć odpowiedzi na pytania. Na pytania, które dręczą nas od 12 lat. Po co? Dlaczego? Zginęło 96 osób. Czy była to taka wola Boża, a może ludzka? Nie znamy tej odpowiedzi, ale myślę, że już wkrótce poznamy. Będzie złożony raport Komisji Śledczej. Powoli prawda wyjdzie na jaw. Dziś pragniemy oddać cześć tym, którzy 10 kwietnia 2010 roku zginęli. Uczniowie specjalnie na tę okazję przygotowali krótki program artystyczny. Te myśli najszczersze niech wzlecą jak wiersze, marzenia w Katyniu zabrane. Cisza. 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 Ziemio katyńska, ziemio smoleńska, ziemio bólem, rozpaczą przeciągnięta. Mgła spowija ciała. Tylko cisza niemo nad szczątkami płacze i drzewo ścięte ze zgrozą przyklęka. Już dosyć ziemio pochłonęłaś ofiar. Na zakończenie uroczystości delegacje złożyły kwiaty i zapaliły znicze pod symboliczną tablicą poświęconą pamięci ofiar katastrofy.